Kalward lapen kemesen adelong kavidera jog rat atum kedam ke wangji aphan kisung nang. APHLC pen rong khang along pherang ke amai ke pha. Di sobai Peace Cup Rainy Pai Inkora Nerkep Army Pen Kapathu ke Chengpon. Kardom pini adaba birta long pen ili birta thanbang phisami bhamilin teron pi non arju ek tha birta angton pen. Lakha kre ke thom langhin constituency kaparlo upper solawar sarmen rongphar arong along kemesen kalward lapen delong avar saika videda jog rat atum kedam kewang kacheleng japhan kisung nang. Parivartan Sarkar BJP atumta Karbi Anglong district along Ningkan Phosaselo Kacharipon Bonta Upper Solawar Ahawar ke Pini Arni anta Parivartan atomon Japon pelang Lason thak thaksi Sarmen Rongphar arong along Langroy Kaparpan pet along Kemesen Kalward mati dolong kavidet pen ajok haladak aradatum kedam kewang kacheleng japhan penangan kisung ke boy chechak nang rintilo Kisung ke boy aputhak sarmen rongphar arong amekar nangka pachini do natengke labangso atowar lake haladak arong arab detle kachelengali bangso arong athak rong truck arat jasemet blow kacharli a osomar pendanglok ridlo han ke endamatun sitame labangso atowar se kacheleng rintilo Lasonsi ajo phirlo keso ke un ek kache ponjia phansitame kalwat mati delong ka veder ajok kedamtang ningkan ko anpenoni kisung chechak nang no Arlengi the tumta election apor nang kile ahut bot nang ka chore ka phan wang chotpo election high at aphige rong arat kopi ko sontong kisung ka chingtang nang rintilone thangnat abirta nang enabang avidet titiputa sarmen rongphar arong amekar sarsing hanse pen pheram ke kahumri damahut nang chethandon sami bonai nang po ni senang po barna por mute lang the duti metin ke hatun e popu pomni ta chileng e sunya para hera che kapune de tilo la bente la pula nang li tumarong pardet pen sitami rong ko anbak do lang la ho halapu po bangke kadue pen ke dan itu marong pendang lo ke rong trok sidola di kiba la bangso constituency ki langhin constituency tong puri lo ma langhin sipuri la bangso dim lo aprang pen tame sarkar pen kerab la huya velang ma la bangso dim long dolong pen na kim pi phandame ba kalwar tame los tame la election ang le populo te hedi la election nai to paya phan rumur po la pon ajut ka langhin pen sarpang ringti Karbi Anglong live All Party Hills Leader Conference Rongkhang Constituency Committee Amaipu Surya Rongpharaphan APHLC Asongpen Kesor Rongkhang MSC Constituency Arlo Jalguri along All Party Hills Leader Conference mate APHLC Asongpen Pherangke Amai Phapon Bangso Pherangke Amai ke Phapon along Jasmet Song Angbong claim rapet ke claim kedam kache ton kawe abangpu Surya Teronaphan APHLC Song along pen Sorpon plot lo Surya Teron lake Rongkhang Constituency Committee along Maipu RPC Hibom Bonta Song aron Karkan kedokok pen jok Rainy Pai Inkora Nerkep Army abangke Song along pen Teron no sanghopan dimklong tekpon thekthedet lopisi chunbang prevention Teron pen pherangke amai along pangda Pai party ideology mate party aronatang Karkan pen jok alang ke dampang lor ke lampang lor la pen nilito phan kachithan kachimum la poson ave koson si claim nang ji koson si dam nang ji nilito phan kachithan kachimum la poson ave apot si alang le phan pini pen mat ke ni to party pen song pen ang tan si bipon kok lo News report Rongbong Terang Karbi Anglong live Tangtenon malomso apor phan dihinamu ington pon eksena Dihinamopi puthot birtar jupon thu iglona KSA disobai aro tum patir piponsi kechengsi disobai Peace Cup
kedam tang pre ni phai inkoira nerkep arni pen kachepate pangcheng pontang lo Singhason constituency kaparlo Disobai Chandra Singh Terang High School Pathu Aklamalong KSA Disobai Arotum Patir Piponsi Kechengsi Apharman Disobai Peace Cup pu football kachipati pinipen pangcheng pontanglo Disobai KSA aro amai phu jirsong timung kachari pon Disobai Peace Cup kangpu amai long KSA TDP amai adun mai phu buddho terang Jutang chun bang Barnabas Kiling, Pangrum chun bang Raju inti, Lapen Sahem chun bang Hemfu inti anparta, Disobai ahawar kedo rong rope asaratumta chetong dun. Kachepate chengpon pe aprang KSA TDP adun mai phu bodho terang pen KSA alama ingthurponsi kachepate pang chengpon lo. Disobai Peace Cup football kachepate Kechengsi Army KSA Disobai aropen Singnar arong angbongsi chedai pon lo. Kachepate ponahut KSA Disobai arotum ket heklapen kangtang munak ajok Singnar arong atumaphan 6-2 goal pen chepahai pondadlo Labangso football kachepate kapathudun long jiaphan laki suri isira sika isi pinangji lapen ke hai anong e laki suri inkoi anparta adunthu anong e suri ke pajir ponji pusi kapatir pi ponatumpen pherangke atumaphan pachini pon Bolongkom maji pen Wilson Tera Karbi Anglong live Jengkha KSA atum bangke thom kaprek I state along kachongda tampen kopi apotsi pini anta ahem nangka chilewang verek aputhak klardak alam kachini jiaphan pora KSA Jengkha atum api apo atum along kahumri ram Nijang Karbi Anglong District Bitungreng Thama Constituency Kaparlopon Rongkuru Timung Arong along pen bangke thom arta kijum hek arlo supimar atun sai kachongda dampen pini arni anta ahem kachirang vedat aputha Klardak pen kachini jiaphan pura kedam tang treni thai inkoira nerkep arni KSA Jengkha aro atun pen api apo tumalo humri damsi karju padodam bangke thom kachongda dampen ahem kachirang thek thedet arlo so Atumamen lagi Nijora Timungpi Anjuli Intipi Lapen Kanan Intipi atum hemno Jengkha KSA aro kahumri da mahut alangitum asomar nipun me etpen hemnang kapachile bek jiaphan kacherap chito nang tidun bek nang jipu ke hanga porahut Jengkha KSA aro atum pherangke atum athengno nangke thamduna tenge labangke thom arta kijum hek arlu suma atuma phantan saduna BPC arne bonlo Bonta ningkan hini sose playing that api pini army anta amethang along rimate ahem nang chilewang gereklo Sadhuna Devi labangge thom arta kijum hek arlo sumar atumaphan ponsi Kolkata Royal Circuit alongsi sai pachongda dunbomlo Lapuson arni dambomwang bomsi pininga bangki corona abur pen det pi kang hapke do kokpen ajom Royal Circuit sikani inkir chekama kachongda dun pujiadin avedetlo La supena jok labangso a osomara tungke kido ke thak akisung bendanglok ahem ka cherang pujia phan anta akisung dokoklo athe ahem ka cherang ji sikame chewang theklang vedetlo halapu sadhuna depi abangka labangge thom a osomara tumaphan arnepon pameka pen non alamitu ahem ka cherang ja por hutti ingthum pidam vedetlo Lasi Jengkha KSA aro amai pu Bilton rong hangla pen kongchun bang rukasen kiso atum pen labang githom arlu somar atumaphan ke ponvek sadhona depi asar pia phan lamsam pen thanpari damsi hithi irui angbong asu pi sadhona aphan chethan pare pamekara karne ponde bang githom arta kijum hek arlu somar atumaphan pachin thum dam toilo KSA Jengkha aro tum kachuning ripona teng jongsi hithi iroi angbong bangge thom arlo sumara tumaphan ahem nang pachilele pulote sai jogje akapeka sai sikami dengpo nang ko poputa sadhona bepi asar pia phan Jengkha KSA aro tum pachini tekangno Sadgaw pen wikibe Karbi Anglong live Tangde pini adaba birta kela panse kangtoniglo domi thangme arnikime